lu cherzo 'idere in cara, ca chie bos est faeddende in custu mamentu est Angelo Carboni Capiali. Su benennidu a istranzos, poetas, patadesos de 'idda e de fora, a cantu sun acudidos pro onorare e ammentare a Padre Luca. Legende cantu azis imbiadu, mi paret de bos connoscher dae una vida. No pro su ch'azis nadu de su poeta, ma pro s'amore e sentidu chi onzunu de a bois mustrat iscriende. Grascias de coro. E grascias a su professore Francesco Casula, ollollaesu che ospitone, che a isse tzèrrimu e autorèvole difensore de sos sardos e de sa Sardigna. Unu de sos istòricos e pensadores pius lùghidos e sàbios chi sa Sardigna de oe, e no lu so nende ca est inoghe chin nois, Connosco dae meda sos iscritos e bideas suas. S'istima mia 'alet pagu de fronte a cussa de maicantos sardos e de fora. Bos prego de aiscultare sas peraulas suas chin atentzione manna, ca sun friscas che abba de roca, ca in custa faina noa dat una descriscione atenta e pretzisa che sempre de s'ìsula nostra in su tempus de s'ocupassione de sos e de sas issoro malefatas. Vicendas chi, a dolu mannu, non s'insinzan in sos bancos de iscola, ma contadas dae un'istudiosu, testimonzu e mastru de sardidade, chin s'umilidade e cultura de unu sardu 'eru, nodidu e forte. Un'invitu a sos giòvanos de su sòtziu S'Alvèschida, a tales chi sigan a èssere de puntolzu e istìmulu pro fagher torrare sa 'idda a èssere ghia e esèmpiu che in tempus passadu. A su Comune, Pro Loco, associatziones, partidos, pro chi ponzan a banda rivalidades e peleas individuales e polìticas e apan su solu isetu e aficu de no che 'ogare dae su baule de su desertu de sa mancàntzia de tribagliu, de sas povertades noas e de s'individualismu e indiferèntzia de sos coros cunzados e de sas giannas tancadas, chin s'agiudu de onzi patadesu e bantinesu. So siguru chi sos amigos Tonino, Nanni, chi no ch'est, Barore, Bruno, Carmela, tenores, cantadores a chiterra, coros, bos an a tratènnere in custu sero longu, ma pesso e ispero chena cascos de ilfadu, ma riccu e de ammentare. Apo lassadu a s'assegus cussu chervijudu 'e Rino, grande e sintzeru amigu. Cando si ponet in conca un'idea, resessit a l'atire a cumprimentu. Li cherzo solu ammentare chi su manigare meda su cabidale segat e chi sa richesa 'e cust'abboju, pro la dissipare menzus, Forsi podiat pienare diversos seros, ma bi sun sa 'oza de dare totu e luego. Su fatu de no istare inoghe, pro cussu lu cumprendo e lu devimus cumprender. Mancari istende atesu, s'amore e impignu pro sa 'idda, pro sa cultura e s'istoria devet mòvere e ischidare sas cuscèscias de totu. Chie lu connoschet ischit bene chi in cantu faghet no b'at perunu disizu de si pònnere in mustra, de fama, si no s'istima pro sas raighinas patadesas, orunesas e sardas. Un'esèmpiu pro maicantos. Auguramus a totu unu sero de paghe, gustu, ispràxiu, crèschida e chi onzunu si che recuat a domos e biddas issoro chin su coro pienu e chin su disizu de unu printzìpiu nou chi no apat mai fine. In bona parte 'e sa Sardigna, faeddare de Padre Luca est che a mentovare s'astru pius lùghidu 'e sa poesia. Maicantos an iscritu subra sa vida e òperas suas. In donzi leada sarda gighen balu a mentovu 'essidas cantones e poesias de su padre iscolòpiu patadesu. Creo chi istasero non bi siat su bisonzu 'e torrare a busigare ne subra cantu at fatu e pius pagu subra su chi l'at dadu fama e notoriedade. Ma finas in custu abboju cherzo aggiangher calchi cussiderascione, chena ch'essire pala pala e costa costa chin sos contos, istralleras, sentescias de su poeta, chi non sun mai in debadas e dan sempre a s'intacu. Nos tian agatare dies faeddende de custu, chena aer nadu bastante, ne aer agabbadu. Penso chi siat menzus chi nos arreemus a s'eredidade e insinzamentu, a s'isperiescia de sos oriolos e pispinzos de s'omine triuladu, de su religiosu gàrrigu de faltas e dudas, de su chelveddu iscontriadu e a sas segus apasigadu de una pessone colta, istruida e bisadora, de unu veru intelletuale e testimonzu de sos ùltimos annos de su Setighentos e primos de s'Otighentos. S'ànimu de su poete non podet èssere cumpresu chena faeddare de su perìodu istòricu de cambiamentos mannos e rivolutzionàrios in su cale at vìvidu. Padre Luca est fizu 'e sos tempos. Sa rivolutzione frantzesa l'at sinnadu in sa carena e in su pessamentu. Sende pagu pius de piseddu, iscumbatada sa mente lùghida e atuada, l'imbiein a istudiare in seminàriu. Sa sola manera pro sos de sa basciamanu de tando de avassare in vida e cultura. Latinista mentovadu e poete nòdidu, una de sas mentes pius lùghidas e ladinas de sa Sardigna. Sa vida de religiosu, issinzende fatu 'e cunventos e iscolas de s'ìsula, chin sa gianta 'e su male e de un'ànimu chena pasu, lu ligaiat manos e pes e lu faghiat sentire che caddu presu in lòriga, ben'atatu, ma brivu de cussa libertade mundana tantu bramada. Su disizu de una mente acumbessada e ischelvijada che lu gighet a ponner fatu a sa vida 'e sos ùltimos. Pigat a pare chin sos viscios, disaogos e peleas de sa pòvera zente, pastores, massajos e foressidos. Pìscamos, nòbiles, damas, bajaneddas, totu e in donzi leada si lu gherran pro un'iscuta in cumpanzia sua. Pelcossat, aungiat, triulat e cumponet, prendet e isolvet coros e sentidos, ammajat e dilmajat, ammustelchet de risu e ponet in pessamentu. Unu fatu chi in meda ant trascuradu est chi su nostru est istadu un'innovadore e rivolutzionàriu fina in su limbazu. Chie mai, in antis de a isse, aiat impitadu peràulas comente àtomo, atmosfera, illuministas, giacobinos, ateistas, massones, nichilismu, simmetria in sa limba sarda? Una poesia, una limba chi rendet bia, no pasculende solu su masone 'e su connotu, ma agianghende bei prèstidos de limbas e modas de tando. De seguru in maicantos restan atrallarados dae custu modu de vìvere e de aer sa paràula pius pronta e dèghile pro onzi ocasione. Calecunu 'e sos crìticos de oe l'at improveradu de aer muntesu a fune cultza o de aer postu su camu a sa poesia sarda. No giumpende s'àidu de su classicismu, ponzende fatu a sa moda arcaicizante de deas e ninfas, de Venus, Clori, de s'ermosa Elena e de Paris, dimustran de esser presos a su tzipu de sos istereòtipos subra su poete patadesu. Si sun arressos a cussa fromma poètica e no an àpidu 'oza ne salduzu de legger su restu. Padre Luca resessit a intrare intro su coro e in sas intragnas de nòbiles e intelletuales, comente in cussos de sos pòveros e de sos ùltimos. In su tempus de s'iscòntriu e de su male, Si movet che banduleri fattu sas viddas, cussolzas, pedrighinalzos de mesa Sardigna, fatende ausentu sutta 'e unu chercu in sos montes de Badde Solle, acculzu a Bitti. Iscriet una cummèdia chi si creiat ispèrdida e chi sa sorte m'at fatu agatare in mesu a sos calàscios de sa memòria e de cartolàrios antigos e grogos. Proite in custu libereddu fatu in presse e fùria l'apo giamadu utopista? Ca pro me est una figura 'e profeta e de isadore, ca est unu tretu mannu a dae innanti 'e sos tempos. In sa congiura iscoberta de sas madamas, de sas bajanas madamizantes, descriet sa 'idda nostra, pigada a pare chin sas modas noas frantzesas e libertinas de fine Setighentos. Patada diventat tando su paradigma de maigantas biddas sardas, chin leisciones chi paren iscritas pro su mundu de como. Bos cossizo de la legger chin atentzione e cussideru. Infinis, agatat sa paghe disizada e recuit a su coile 'e su babbu mannu. Innanti 'e morrer iscriet, a parrer meu, sa menzus e pius profunda poesia religiosa isulana, chi podet istare, che-i s'atera, a costazu 'e sa pius lughida poesia mondiale. Su dare dignidade e atentzione a sa pòvera zente, la faghet crèschere in sa fide, cultura e valores veros de sa vida, su faeddare su mantessi limbazu de sos ismentigados, analfabetizados, issaeschidos dae leges e modas istranzas, faghet de su padre patadesu unu populista, ma in su significadu chi daian a sa peràula in sos ùltimos annos de su Setighentos. In polìtica si dat a santa de sa traditzione e de sos valores suos. Est un'oposidore de sos efetos de su relativismu, chi isse 'idet in cuntrastu chin sa veridade ogetiva de Deus e de sa fide. Est contra sa licentziosidade de sos costùmenes batidos dae sa Revolutzione Frantzesa, chi in una essida giamat libertade sì, ma falsa uguaglianza. E bi la sighit, atzantarende sas modas frantzesas chi, si las leggimus chin cabu, diventan sa metàfora de cussas de como. Benzat como sa Frantza a piantare sa libertade sua, chi no est tale. Sa libertade est pro bene operare e no est dada pro nde fagher male. B'est su pretzetu màssimu de amare a Deus, su segundu est tale e quale, d'amare-nos che frades nois totu. E chie cumprit custu, cumprit totu. Est òmine e poeta chi antipizat sos tempos, iscriet de Arcadia, cantones de religiosidade chin limbazu sempre bene atalzadu, a ferru e a fogu, in cussu fraile de sa peràula chi fin Bantina e Patada de tando e chi no an mai sessadu de isfoigare, de tzapare in sa limba e limbazos de sa poesia e no solu, finas a como. A rigualdu 'e sa limba sarda, isse, chi puru iscriiat e faeddaiat bene latinu, ispagnolu e italianu, bastat sa serrada 'e sa cantone Sardos pro cumprèndere ite fit s'idea sua. In sardu iscrio, in sa limba imparada dae totu, chena mastru, in pitzinnia. In conca mia restadu no b'at ne latina ne itala poesia, si in cussa limba l'aere impastada mi dian aer nadu chi no est mia. Coment'isco faeddo, acollanada, però est cosa mia e no furada. M'apo torradu a leger de nou sa cantone innantis de custu abboju. No si sessat mai de imparare. In sos nottinos mios chena sonnu ne pasu, de custos arrestos domiciliares, de su quarantuno bis de su male, ma finas de sa grascia. Fia pessende chi si padre Luca fit torradu a bida oe dae custa piatta nos aiat nadu, Sardos, si no bos servit de infadu, tia cherrer cantare una cantone. Profana, no! che in tempus passadu, ma chi meritat pius atentzione. E at sighidu a nos avertire de sos perìgulos e arriscos de como, de custu isperrumadolzu relativista chi nos est istejende dae sos valores de su connotu, de sa famìlia, fina a nos furare s'identidade 'e sos sardos. Azis a narrer, e a collu de nou chin sa mantessi lèrina. A dolu mannu, so su chi so. Dèbile che colza de ou, ma lassademi agiangher calchi peràula e pessamentu iscuntriados. Si si connoschet bastante s'anta divertida e gaudente de su padre patadesu, cheren puru tentos in cussideru mannu sos cuzolos e tuveddos pius iscuros de sa poesia atinada, religiosa, limbìstiga e polìtica. Pesso chi no fit istadu chena nos porrire calchi istuturrada o ispalatzada, ca non resessimus a non nde pesare pius sos ojos dae terra, aggangados comente semus dae s'individualismu e dae s'endemica 'oza de mujare s'ischina a daennanti 'e romanos, ispagnolos e savoias de oe. De siguru, chin sa solita vena ironica e bonaria nos aiat nadu, No giuades mancu a colare chijina, cantu dades a bider s'istripa 'e balentia pro bos che 'ogare sos ojos pari pari. Ischidade-bos e tenide contu custu siddadu chi su Segnore nos at intregadu. Como lassademi sa lana e porridemi sa tzuchita 'e su 'inu, nessi chi mi che falet mossu ca custa 'ia no mi coglionedas. Como do corda e boghe a su chi mi dolet e apo pispinzu e oriolu de narrer. Sa 'idda nostra no est Pesuciu e Padre Luca ebbia, ma faeddat chin sas boghes de Limbudu, de Siniògana, Ainzu Moro, Ciddoi, Cocera, Alcadu, Monzitta, Cambone, Palitta, e no mentovo sos de como pro no arriscare de mi nd'ismentigare calicunu. Unu romagliette de poetes chi no an balu agabbadu de dare 'oghe a sos oriolos, pispinzos, izadolzos, ildinos e isprajos de sa 'idda. Ca est veru chi sa poesia arrejonat chin donzunu, chi est universale, fina a carralzare de lentore, a betare lughe e acisu in sos iscurigores e palumbrinos de sa vida. Comente narat Ciddoi cando, poi de maicantos annos de presone lu giuilein a cantare in palcu. Su tempus nostru s'est passadu e passende. No est sa fàula. Permitidemi duncas àteras pagas peràulas a cussos pius piseddos chi an resistidu a lusingas de bar, computer o àteras maneras narcotizantes pro istare chin nois in piata istasero. Nois puru fimus che maicantos piciocos a su tempus nostru leados dae diverteras, modas, peleas, imbaglios e chimeras de tando. Sa Sardigna at bisonzu de fortzas e chelveddos noos, de giòvanos chi atuen e fatan a cumprèndere a amigos e fedales issoro chi s'isettu ch'at in custas meravizosas biddas e terra est in bois, in issos. Mancari nos potemus vantare de esser sardos, orunesos, de Torpè, Cuartu, Bitichesos, Patadesos o Antinesos, ca semus naschidos in custa terra de ammaju e incantu, si la sighimus a atzacotare e a catigare, comente amus fatu in maicantos pro diventare sardos de aberu, devimus balu cabulare unu tretu mannu a manu tenta e manigare pane de chentu furros in pare. Unu pòpulu chi no chi no tenet contu de s'istòria, de s'eredidade, de sos valores, de sa literadura, unu pòpulu chi no impitat ne faeddat sa pròpia limba pro si chetare a poltante a su totu che pare, no est pius dignu de esser giamadu pòpulu. E su mantessi 'alet pro una 'idda e pro a nois. Aterue, in s'intrada 'e sa 'idda ponen sa mustra comente si faghiat in sos tzilleris, pro issinzare sas siendas e prendas issoro. Chie gighet su mele in manos si nde linghet sos pòddighes. Nois, dae sempre, nos amus catzadu sa 'ula e apasigadu sa cuscescia, intitulende calchi garrera a calicunu 'e sos poetes. Iscutinende-nos dae sa 'este su piore 'e su connotu. A cosas fatas no balet impudu. Est bènnida s'ora de un'òmine nou, de classes polìticas ischidadas e atuadas chi apan a coro sa zente e sa Sardigna, chena sos imbaddinzos de s'interessu e egoismos de parte. Est tempus de isperiare a dae innanti, chin bijones de dies noales, si no cherimus sighire a esser ballados che moròculas e bolados che coetes e finire isciaos de sos furisteris, de monopòlios finantziàrios chi nos sun solu avvelenende e bulluzende su terrinu, de chie nos cheret imboligados a sa cadena de cussa chi sighin a giamare continuidade territoriale, de polìticas iscolàsticas aultidas chena nàschere, de unu guvernu chi nos faghet balu istudiare sas paristòrias de Remolo e sa Lupa, de Muzio Scevola, in su mentras non s'ischit nudda o guasi de sa Sardigna chi resteit su lacu e bàntzigu de sa tziviltade cristiana, de sa cultura ocidentale, cando su mundu fit in abolotu e sos vàndalos ponzein a Roma a ferru e a fogu, de sa Carta de Logu, de Eleonora d'Arborea, de Giuan Maria Angioy, de Cilocco, de Gramsci e de su restu. De un'Istadu chi a dispetu 'e sa lege nos est sighende a negare finas su faeddu, de partidos chi m'irgonzo de aer votadu, ch'an sempre promissu tantu e fatu pagu e nudda pro sardos e Sardigna, de modas de oe chi nos cheren anestetizados e atambainados, a tale chi no apemus modu 'e pessare. No so nende de pigare in punta 'e sos nuraghes e bentulare banderas de paza, ma si cherimus e devimus pigare a pare chin su mundu de sa globalizascione e de sa tecnologia, no si podet pònnere a banda chie semus, da ue 'enimus e chi sa terra chi gighimus suta 'e pes la devimus torrare a fizos nostros, no impoverida e iscoldiolada che como, ma nessi comente l'an dassada sos mannos. Totu custu, a bisu meu, si non nos cherimus fagher tratare che sas monincas chi 'atian dae fora sos de sa fortuna, chi faghian a rier culinudas, chin s'archètipu de su folclorismu, de sos carrasegares, de cavalcadas, de su pane, casu, binu e polcheddu, cando sos prejos benin impostos dae aterue, de sas bellesas paesagìsticas in manos anzenas, de s'anacronìsticu ma sempre pius atuale Pinta la legna e portala in Sardegna, de sos chelveddos issacados de chiscuza, de sa desertificatzione de s'internu comente unu protzessu fisiològicu. E si nos cherimus dare sa resessida de su pudderi che s'àinu, chi àinu fit e àinu restat, sempre prontu a parare sas palas a su puntolzu 'e sos padronos. Est su tempus de nos incamminare impare, minores e mannos, pro nos dissignare un'alvèschida noa. Iscujade si so istadu goi longu, si bos apo proadu a pascescia e pro custas cussiderasciones venadas de ijones e disizos. Angelo Carboni Capiale. Unu 'asu.